te queremos recomendar nuestra lavadora AC. Esta lavadora cuenta con 18 kilogramos para 40 libras, cuenta con ciclos automáticos y también con nuestra función modo eco, en la cual puedes reutilizar hasta 80 litros de agua. Nuestra lavadora cuenta con el sistema en la tapa de caída asistida y la puedes llevar con 5 años de garantía en la tarjeta del panel, 10 en el motor y 1 año en el resto de los componentes. Te esperamos en tu multielectro más cercano para que lleves tu lavadora AC.